chroniqueur. Oui, Oui. Ouais. Alors, comment? On t'offre une place de chroniqueur et toi tu fais la fine bouffe. Merci. Oui, je fais la oui. Mais regarde-toi, malheureux garçon, regarde, c'est pour point troué, ces choses en déroute, cette face maigrie qui crie la faim. Si tout le monde crie la fête comme moi, je ne veux rien te dire. Voilà, le problème est résolu sur la planète. Hein. Voilà pourtant où t'as conduit la passion des belles rimes. Oui, je peux faire les ballerines. Vas-y. Voilà ce que t'ont valu 10 ans de loyaux service dans les pages du Sir Apollo. Du Sir Apollo. Est-ce que tu n'as pas honte à la fin? Si. Fais-toi donc chroniqueur, imbécile. Fais-toi chroniqueur, tu gagneras de beaux écus à la rose, tu auras ton couvert chez Bréban. Oui. Et tu pourras te montrer les jours de première avec une plume neuve à ta barrette. Oui, tu sais que dans ce moment, dans les restaurants parisiens... Ça Non, tu ne veux pas. Tu ne veux pas. Non. Tu prétends rester libre à ta guise? Oui. Jusqu'au bout. Oui. Eh bien, écoute un peu l'histoire de la chèvre de Monsieur Seguin. Et tu verras ce que l'on gagne à vouloir être libre. Bon, ben, je l'écoute. Monsieur Seguin n'avait jamais eu de bonheur avec ses chèvres. Il les perdait toutes de la même façon. Un beau matin, ils cassaient leurs cordes, s'en allaient dans la montagne, et là-haut, le loup les mangeait. Ni les caresses de leur maître, ni la peur du loup, rien ne les retenait. C'était, paraît-il, des chèvres indépendantes, voulant à tout prix le grand air et la liberté. Le brave Monsieur Seguin, qui ne comprenait rien au caractère de ces bêtes, était consterné. Il disait, c'est fini. Les chèvres s'ennuient chez moi, je n'en garderai pas une. Cependant, il ne se découragea pas, et après avoir perdu 6 chèvres de la même manière, il en acheta une 7e. Seulement, cette fois, il eut soin de la prendre toute jeune, toute petite. Oui, pour qu'elle s'habitua à demeurer chez lui. Ah, Gringoire, qu'elle était jolie, la petite chèvre de Monsieur Seguin. Qu'elle était jolie avec ses yeux doux, sa barbiche de sous-officier, ses sabots noirs et luisants, ses cornes zébrées, ses longs poils blancs qui lui faisaient une houppelande. C'était presque aussi charmant que le cambris d'Esmeralda, tu te rappelles, Gringoire. Et puis docile, caressante, se laissant traire sans bouger, sans mettre son pied dans l'écuelle. Un amour de petite chèvre. Monsieur Seguin avait derrière sa maison un clos entouré d'aubépines. C'est là qu'il mit la nouvelle pensionnaire. Il attacha un pieu au plus bel endroit du pré, en ayant soin de lui laisser beaucoup de cordes, et de temps en temps, il venait voir si elle était bien. La chèvre se trouvait très heureuse et broutait l'herbe de si bon cœur que Monsieur Seguin était ravi. Enfin, pensait le pauvre homme, en voilà une qui ne s'ennuiera pas chez moi. Eh bien, Monsieur Seguin se trompait. Sa chèvre s'ennuya. Un jour, elle se dit en regardant la montagne, « Comme on doit être bien là-haut! Quel plaisir de gambader dans la bruyère sans cette maudite longe qui vous écorche le cou! C'est bon pour l'âne, pour le bœuf, de brouter dans un clos. Les chèvres, il leur faut du large. » À partir de ce moment, l'herbe du clos lui parut fade. L'ennui lui vint. Elle maigrit. Son lait se fit rare. C'était pitié de l'avoir tiré tout le jour sur sa longe, la tête tournée du côté de la montagne. La narine ouverte, en faisant « mais » tristement. Je t'ai reconnu. Monsieur Seguin s'apercevait bien que sa chèvre avait quelque chose, mais il ne savait pas ce que c'était. Un matin, comme il achevait de la traire, la chèvre se retourna et lui dit dans son patois « Écoutez, monsieur Seguin, je me l'ennuie chez vous, laissez-moi aller dans la montagne. » Oh mon Dieu, elle aussi, cria monsieur Seguin stupéfait. Du coup, il laissa tomber son écuelle, puis s'asseyant dans l'herbe à côté de sa chèvre. « Comment, Blanquette, tu veux me quitter ?» Et Blanquette répondit « Oui, monsieur Seguin. »« Est-ce que l'air te manque ici ?»« Oh non, monsieur Seguin. Tu veux peut-être attacher à de trop court, veux-tu que j'allonge la corde ?»« Ce n'est pas la peine, monsieur Seguin. »« Alors, qu'est-ce qu'il te faut? Qu'est-ce que tu veux ?»« Je vais aller dans la montagne, monsieur Seguin. » Mais malheureuse, tu sais pas qu'il y a le loup dans la montagne? Que feras-tu quand il viendra? Je lui donnerai des coups de corne, monsieur Seguin. Le loup se moque bien de tes cornes. Il m'a mangé des biques autrement cornées que toi, hein? Tu sais bien, la pauvre vieille Renaude, qui était ici l'an dernier, une maîtresse chère, forte et méchante comme un bouc. Elle s'est battue avec le loup toute la nuit. Puis le matin,
Le loup l'a mangé! Pécaillerait, pauvre Renaud, ça ne fait rien, monsieur Seguin. Laissez-moi retourner en montagne. Oh, bonté divine. Mais qu'est-ce que l'on fait donc à mes chèvres? Encore une que le loup va me manger? Eh bien non. Je te sauverai malgré toi, coquine. Et de peur que tu ne rompes ta corde, je vais t'enfermer dans l'étable et tu y resteras toujours. Là-dessus, monsieur Seguin porta la chèvre dans une étable toute noire, dont il ferma la porte à double tour. Chlac, chlac, chlac. Malheureusement, il avait oublié la fenêtre. Et à peine eut-il de retourner que la petite s'en alla. Tu ris, Gringoire, hein? Tu ris, je te vois. Parbleu. Je crois bien que tu es du parti des chèvres. Contre ce bon monsieur Seguin. Nous allons voir si tu riras tout à l'heure. Quand la chèvre blanche arriva dans la montagne, ce fut un ravissement général. Jamais les vieux sapins n'avaient rien vu d'aussi joli. On l'a reçue comme une petite reine. Les châtaigniers se baissaient lentement jusqu'à terre pour la caresser du bout de leurs branches. Les genêts d'or s'ouvraient sur son passage et sentaient bon tant qu'il pouvait. Toute la montagne lui fit la fête. Tu penses, Gringoire, si notre chèvre était heureuse? Plus de cordes, plus de pieux, rien qui l'empêchait de gamader, de brouter à sa guise. C'est là qu'il y en avait de l'herbe, jusque par-dessus les cornes, mon cher. Et quelle herbe savoureuse, fine, dentelée, faite de 1000 plantes. C'était bien autre chose que le gazon du clos, et les fleurs donc, de grandes campanules bleues, des digitales, de pourpre à long calice, toute une forêt de fleurs sauvages, débordant de sucs capiteux. La chèvre blanche, à moitié saoule, se vautrait là-dedans, les jambes en l'air, et roulait le long des talus pêle-mêle avec les feuilles tombées et les châtaignes. Et puis tout à coup, elle se redressait d'un bond sur ses pattes. Hop! La voilà partie, la tête en avant, à travers les maquis, les buissières, tantôt sur un pic, tantôt au fond d'un ravin, là-haut, en bas, partout. On aurait dit qu'il y avait 10 chèvres de monsieur Seguin dans la montagne. Parce qu'elle n'avait peur de rien, la Blanquette. Elle franchissait d'un saut de grands torrents, qui l'éclaboussaient au passage de poussière humide et d'écume. Alors, toute ruisselante, elle allait s'étendre sur quelques roches plates et se faisait sécher par le soleil. Une fois, s'avançant au bord d'un plateau, une fleur de cyclis aux dents, elle aperçut en bas, tout en bas dans la plaine, la maison de M. Seguin, avec le clos derrière. Alors ça la fait rire aux larmes. Que c'est petit, dit-elle. Comment ai-je pu tenir là-dedans? Pauvrette de se voir assis au perché, se croyait au moins aussi grande que le monde. En somme, ce fut une bonne journée pour la chèvre de M. Seguin. Vers le milieu du jour, en courant de droite à gauche, elle tomba dans une troupe de chamois, en train de croquer une lambrusque à belles dents. Notre petite coureuse en robe blanche fit sensation. On lui donna la meilleure place à la lambrusque. De tous ces messieurs furent très galants. Il paraît même, ceci doit rester entre nous, Gringoire, hein, qu'un jeune chamois à pelage noir eut la bonne fortune de plaire à Blanquette. Les deux amoureux